Jangko balik, harus begitu, Mas. Anu, terus masa di lapangannya, wah. Sempat itu jadi anu. Apa yang jadi insight yang bagus? Nilai jual.